Io non sapevo che faceva frema, grazie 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 Come hai fatto? Ma ci sono accendati lì? Ah, perché ci sono... Ah, per quello... E va bene Stai... E per quello che dico... Ma io... Ma no, io... Mi ha fatto... Hai... Di due boi... Sero... Ma... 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 Siamo via e sull'asfalto qui andavano meglio niente da dire la val sugana è bella anche perché è abbastanza piana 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 è abbastanza piana